Kevar, pa zesker brezonek et tesker un doare da gomz hag un doare da skrivañ. Met o komz gant tudal hag o lent esten nou diseurt e verzer un doare dizun vandet er yez. Perakta. E gwirionez eo bet tizet un vannet digez ar brezonek e 1900 pergonunan hepken. Dar mareze, ez eus d'an zeet ur skrivadur evit an ol vrezonek gerion, de gemeret gant an ol a bawe ar peurun van. Met estreget ouz ar skrivadur e sell ar yezun van. A tri desverg zo dezi e gwirionez. Ar skrivadur, ar hamadek, an distagadur. Ar skrivadur. Pen a en ar skrivadur un van eo kaout un doare da skrivañ pep ger. Pez a dalvez, ez eus un doare d'eskrivañ, met pep a zoare da zistagan ar ger. Da skouer, brezonek, a vezive distaget breonek, breznek, agal. Goulou, a vez distaget ive goulo, goulou, agal. Les, a vez distaget les, leas, liar, agal. Met evit an ol c'herioù-se hag an ol c'herioù-all neus nemet un doare da skrivañ gant un nebeut nemedennoù evel gwech a zo tud a skrivañ gant ke pezed. Gwire n'eo ket difazi ar skrivadur se. Met de gemeret eo hizioù gant raz ar vrezonek gerion, a forz penaos, pe skrivadur ni deus si ebet. Gramadek. O soliant war istor ar yez, ez eus bet kiniget reolennoù un van evit an ol vrezonek gerion gant ar c'hamadek gourion. Ar pal eo tizou d'ur brezonek pin vidik, resis a soutil. An distagadur. Daouz ma neus morse gourlaket distagadur un van ebet, ez eus bet gret un nebeut kinigou, da skouer, e geriadur braz an ere. War hevelep kinigou, ez eus tud a soliant ez istagadur, a-raok, marteze, kaout ar livioù rannezelloc'h. Mar d'or bet plijet gant ar videoman, e c'hellit lezel ul like, koumananti, ar an ar video. Ha el gevar, ha na vizonjit ket, brezonegan.